السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. حمدا شكرا لله، حمدا شكرا للرسول، حمدا شكرا للوالدين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري وجمعنا به في كل أدوار وعلى آله وصحبه وبارك وسلم يا نور. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة العدمية صاحب الحق الرباني البرق الأسطع بمزون الأرياح المالئة لكل متعرض من البحور والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. أما بعد، Hadratal mukarramin, para alim, para ulama, para kiyaè, ghuru-ghuru ngajhi, sadhâjâna ajunan sè sangat abdhina cintai, abdhina amolja'aghi, abdhina hormati. Wa nakhussu bi dzikri Al Ustadz Lutfi Nawawi, Kiyaè Ahmad Bahri, Kiyaè Ahmad Bahri Ghafur, Al Ustadz Haji Zainullah, kong-langkong sadhâjâ para asatidz, tokoh masyarakat, sadhâjâna ajunan abdhina cintai, abdhina amolja'aghi, abdhina hormati. Wa nakhussu Sohibul Bait, Bapak Muhammad Raji sakeluarga, abdhina cintai, abdhina amolja'aghi. Kong-langkong ajunan sadhâjâ, para undangan èonjhâng sareng Sohibul Bait kaangghuy nyoprè du'ana ajunan kalabân pangarep malar mandhâr Sohibul Bait ka'dinto, Bapak Muhammad Raji sakeluarga sè bhâdhi berangkat umroh èlastarèna tellasan, èparèngè sareng Ghustè Allah kasehatan jasmani rohani. Dhâddhi, para rabu sè sangat abdhina cintai, sangat abdhina amolja'aghi. Bâdâ tello' hal Allah manggil dâ' ka abdhina ajunan. Nèka saomor odi' Allah memanggil kalabân tello' panggilan dâ' ka abdhina ajunan. Sè duwâ' nèka sadhâjâ makhluk mostè èpanggil, sè sèttong khusus. Khusus orèng-orèng sè khusus èpanggil bân Ghustè Allah. Sè partama nèka, Allah manggil dâ' ka hambana, abdhina ajunan ommatta Ghustè Kanjeng Nabi, èpanggil lèma bâkto è dâlem saarè. Ponapa nèka? Solat. Solat nèka, non, Masya Allah, panggilanna Ghustè Allah ghuna, non. Bânnè kèng sè adzan ka'rowa sè jello. Ghânèka Allah manggil dâ' ka abdhina ajunan kaangghuy alaksana'aghi kawâjibhân abdhina ajunan sebagai seorang hamba. Abdhina ajunan nèka mongghuna budhâ'na Ghustè Allah. Nyamana budhâ' ghi' kodhu atoro' ka sè andi' budhâ'na. Pa-ponapa sè èparènta sareng Ghustè Allah kodhu atoro', terutama solat. Masya Allah, solat nèka istimewa, non. Pertama kali sè paghi' nèka ètèmbhâng, èparèksanè, ècèk, nèka solat. Bahkan kaulâ cè' enga'na dhimèn parappa'na kaulâ mondhuk è Kraksan nèka. Sayyidil Walid Kiai Haji Ahmad Zaini pernah adhâbu sanèka ka kaulâ. Orèng, Yod, kaulâ ollè julukan Yoyod dâri abah. Orèng, Yod, mon la bisa ajâgâ solat, solat teppa' mapan, kabudina mestè mapan. Tapè mon solat ghi' ta' bisa èjâgâ, solat ta' fokus, jârèya hubunganna bi' Allah la ta' fokus, bârâmma mon bi' orèng. Artèna kadhi napa? Solat dhâddhi Kendaraan terutama è dâlem segala amal ibadana abdhina ajunan dâ' ka Allah. Mangkana, Masya Allah, dhâng-kadhâng bâ'-abâ' nèka cè' èndhângnga ka solat, ma. Cè' èndhângnga. Polana Isya ghi' abit ka sobbhu, dântè' lo. Ta' marè ma' tadâ' kopi. Pokok orèng sè di-budi pas ta' asolat, pas ghâggâr ta' asolat. Padahal, non, Masya Allah, jhâ' sakèngnga ngolatè bâ'-abâ'ân nèka antara Indonesia bân nèng Arab Saudi nèka jhâu, non. Indonesia nèka tanana nèka, Masya Allah, suburnya luar biasa, non. Luar biasa suburnya, non. Tapè anapa rèng Indonesia ghi' ma' bâdâ sè co'-topelèco' gitu? Dengan sedikit. Ternyata napa? Kaulâ ghi' buru dâteng umroh jhughân sareng kaka' kaulâ ka'dinto. Langkong pa' arè, insyaallah, sè dâpa' ka Indonesia. Masya Allah, luar biasa, orèng kassa' nèka ghân adzan makè andi' bhurung ètinggal bhurungnga. Coma matè'è lampu, non. Ghâghâna èdina, Bu. Sokong sè ngèco'. Mon nèng Indonesia dina mara ghânèka. Kemmet. Mangka ta' dhâddhi makmur. Nèka pelajaran terutama dâ' ka abdhina nèka. Oh, mon ghuna ècambu bâbâ nèka ma' kala ka rèng dinna' ko. Dinna' adhâghâng, arèya adhâghâng, bânnè lora arèya. Bânnè kèyaè, dhâghâng rèya. Ghân adzan berka' ka masjid. Bâbâ'ân. Ghi' buru adzan, yâ, sambina adzan kita iko. Ta' dhuli mangkat ka masjid, ta' dhuli asolat. Mangkana co'-topelèco' malolo, bâbâ'ân. Anèka sè pertama. Nah, sè nomor dua, Masya Allah, sè dhâddhi makmorra Mekkah Madinah nèka, ternyata è ka'dissa' nèka nyarèya orèng ka'dissa', nyarèya orèng sè bâdâ è ka'dissa'. Pas ngoca' ta-mènta nèka malarat, non. Mala manabi ngolatè ka'rowa, bânnya'an sè merri' gitu. Bahkan dâri sulidda nyarè orèng ta-mènta, orèng sè merri' nèka merri' ka orèng maksa, non. Èngghi. Bânnya' sè asadhâka. Mangkana makmur odi'na. Mon Indonesia kan pas bânnya'an sè mènta, abis sè merri'. Kan sedikit, liburan mènta bi' merri'. Mon è kassa' nèka, Masya Allah. Ya Allah. Dina para' buka'an nèka, non, bo nyarè napa, bo, dhi sè èberri' bi' orèng kabbhi nèka ghenna, non, buwâ'-buwâ'ân napa ghenna. Masya Allah. Mangkuna bâbâ nèka, mangkuna jhârân ècambu bâbâ nèka. Kaangghuy lebbi berkah santa' polè. Kala bâbâ. Anèka pertama, non. Dhâddhi solat nèka panggilan seluruh umat Kanjeng Nabi mesti èpanggil è dâlem solat. Ana sè nomer dua, sadhâjâ umat Kanjeng Nabi, sadhâjâ makhluk Allah bahkan èpanggil sareng Ghustè Allah lèbât jhâlân patè. "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Kabbhi umat Kanjeng Nabi sè matè nèka bâgi bhâkal ollè jaminan dâri Kanjeng Nabi maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Nèka cè' pèra' pas ca'an lora, pokok dhâddhi umat Kanjeng Nabi, bânnya' asolawat Kanjeng Nabi, matè maso' sowarghâ. Cè' ghun pèra' dhâddhi umat Kanjeng Nabi malolo. Tèro napa sè èkalakon Kanjeng Nabi. Wala bâdâ sè atanya bilân, para panabdhina bârâ' nèka ca-kanca. Ra, kaulâ kan bânnya' dhusa, ra. Èngghi. Ca'èpon mon bhâjâng è Mekkah sèttong nèka padâna bhâjâng neng Indonesia 100.000 kalè. Ah, terros anapa sampèyan? Kaulâ sobbhu dhimèn ta' pernah solat. Mon kaulâ samangkèn pas sobbhu asolat pa' raka'at kadhi napa? Boh, ma' solat sobbhu pa' raka'at kadhi napa? Bângkè kan sè èsoro du raka'at. Lakèng kaulâ ngala' empa'. Pola pas ghântèna sè lambâ' ka'rowa. Kanjeng Nabi nèka solat sobbhu du raka'at. Pas empèyan ngala' empa' kadhi napa gitu. Dhâddhi, Masya Allah, luar biasa ketika bâdâ è bârâ' nèka. Magnet laèn. Mangkana ketika bâbâ nèka ollè dua panggilan nèka, mesti terjadi ka abdhina ajunan. Mon pon onèng abdhina ajunan nèka bhâkal matèya. Nah, samangkèn persiapan napa abâ' abdhina ajunan sakèra apolong sareng Kanjeng Nabi? Mon ghun dâ-padâ maso' sowarghâ ta' apolong bi' Kanjeng Nabi, napa, no? Cè' intina ghânèka bânnè sowarghâna. Intina sè andi' sowarghâ. Maso' sowarghâ. Ta' bisa ghin-mangghин sareng Ghustè Allah. Ta' bisa ghin-mangghин bân Kanjeng Nabi. Napa parlona, Bos? Lah kan sanèka. Abdhina ajunan entar ka Jakarta, dâpa' ka Jakarta ta' onèng ngano napa. Napa parlona entar ka Jakarta? Entar ka Mekkah, ka Madinah, dâpa' ka Mekkah, Madinah, ta' onèng anu napa. Napa parlona entar ka Mekkah, Madinah? Mangkana kita ngaghungè tojjhuwân. Bâ'-abâ'ân ngaghungè tojjhuwân kaangghuy ibadah è dhunnya panèka. Napa tojjhuwânna? Dâ' ka Allah. Kadhi napa bâ'-abâ'ân bânnè ghun onèng kanyamana Allah malolo. Kèng kadhi napa bâ'-abâ'ân nèka sakèra paghi' bisa apangghi sareng Ghustè Allah. Mon ghun onèng kanyamana dâreng pa'-po', non. Engko' tao ka Mekkah Madinah, kèng ta' pernah dâpa' ka Mekkah Madinah. Kan mara ghânèka intina, Bos. Nah, samangkèn rogina seorang hamba ketika abdhina ajunan nèka maso' sowarghâ, pas ta' bisa apolong sareng Kanjeng Nabi. Pas kadhi napa ra-carana abâ' abdhina sakèra bisa apolong sowarghâ bân Kanjeng Nabi? Atoro' pa-ponapa sè èkalako sareng Kanjeng Nabi. Atoro'. Artèna atoro' napa? Abdhina ajunan ngalakonè pa-ponapa sè èlakonè sareng Kanjeng Nabi. Misalnya ta' mampu ngalakonè sè sunnah, sè wajib ghânèka pon cokop pongkonan. Sè wajib èkalako pon cokop, kor ta' aghâbây dhusa. Ghâbây dhusa kan pa'-po' ghânèka. Mangkana èberri' sè sunnah-sunnah, ghâbây nambel sa-dhusana ghânèka. Anèka sè nomer dua. Sè terakhir, sè terakhir nèka, sè mangkèn sè èrejekkè'è dâ' ka sohibul bait, Bapak Muhammad Raji sakeluarga. Haji kalabân umroh. Masya Allah, nèka merupakan rejekkè rajâ dâri Ghustè Allah. Pasoghi'in orèng anu, mon sobung panggilan dâri Ghustè Allah, dhâng-kadhâng ta' mangkat, non. Kaulâ selama taon 2022 nèka segghut mèkkèr, engko' mellè mobil kellar, sampè' mellè elf kellar, mècè' roma kellar, bângon mondhuk kellar. Pertanyaanna sèttong, masa engko' umroh ta' kellar, ala? Parapan ghânèka, non, obâng nèka sobung sakalè, non. Kèng dhi' banget ro umroh. Pas bâdâ kanca, ra, umroh è bulan Ramadan, ra. Saè, ra. Mon terro, sapa sè ta' terro? Kabbhi orèng terro. Kèng ghi' ta' tapak rèya ghi. Nah, ta' onèng anapa pas cè'-kècè' bi' tan-tarètan ghâbây mangkat umroh. Artèna kadhi napa, non? Bhuto panggilan abâ' dâri Ghustè Allah. Panggilan jasmani rohani kaangghuy mangkat dâ' ka Mekkah Madinah. Kaangghuy berangkat ka Mekkah Madinah. Makè abâ' soghi, makè abâ' sehat, mon sobung panggilan rohani kaangghuy dâpa' ka Mekkah Madinah, ta' kèra dâpa'. Mangkana bhuto. Kadhi napa abâ' sakèra andi' magnet bâdâ è Mekkah Madinah. Sehingga abâ' sebagai bessè sè karat nèka dâpa' ka Mekkah Madinah ètarè' kalabân magnet panèka. Napa magnet? Cinta. Cinta ka pasèra? Cinta dâ' ka Allah, cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, kalabân cinta nèka dhâggi' ètarè'. Bâ'-abâ'ân senneng ka Allah, senneng ka Kanjeng Nabi. Pas akarettek neng atè, "Ya Allah, patapakaghi atèna dâpa' ka Mekkah Madinah." Jasmani pon alako padâteng, pon obâng bâdâ, bhâdhân sehat. Kèng atè ta' ènyambhungngaghi ka Allah, ta' dâpa'. Ta' dâpa'. Mangkana kodhu sami-sami. Dhâng-kadhâng bâdâ orèng nèka rèng ta' andi' kèng dâpa' ka Mekkah Madinah. Bâdâ sè soghi ta' dâpa' ka Mekkah Madinah. Berarti mon sè soghi, mon panggilan jasmanina èpanggil bân Ghustè Allah pon, èpasoghi, èpasehat bân Ghustè Allah. Kèng rohanina ta' èpanggil. Artèna kadhi napa? Ta' ghellem dâpa' pagghun. Begitupun orèng, bâdâ orèng ta' ngaghungè obâng. Kèng andi' panggilan secara rohani bân Ghustè Allah. Bertahap dhâggi' ghânèka. Ketika neng atè andi' pangaterro tèngghi, bertahap pastè dâpa' ka Mekkah Madinah. Karena intina nèka è dâlem pangghâliyân abdhina ajunan. Dhi, saè mabânnya' adu'a ka Allah, "Allahumma rzuqna yassir lana ziyarah Makkah wa Madinah bihaqqi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Bâ'-abâ'ân sareng ca-kanca segghut adu'a kadhi nèka. Nyo'on ka Allah, malar mandhâr rejekkè'è dâpa' ziarah ka Mekkah Madinah. Mon jhâ' sakènga bisa anyo'on sè lebbi spesial polè. Kadhi napa? Anyo'on ka Allah, malar mandhâr èpadâpa' ka Mekkah Madinah parappa'na bulân Ramadan. Kadhi samangkèn nèka, Masya Allah, rajâ ghânjhârânna, yong, jhâ' sakènga tong-ngètong ghânjhârânna, pon. Tapè intina kan bânnè ghânjhârânna. Intina pagghun Allah. Intina pagghun Kanjeng Nabi. Nah, cuma kaangghuy menarik pangaterro kita, kodhu èabâs kalabân sè paddhâng, kan? Napa? Lèbât ghânjhârân. Jhâ' sakènga Allah ta' mokka' ghânjhârânna orèng asolat è Mekka nèka sèttong solat 100.000 kalè asolat neng lowar haram, ta' mungkin jhekjhek mangkadhân. Mangkana bi' Allah èberri' sè paddhâng kadhi. Napa? Èghânjhâr sèttong solat akadhi 100.000 kalè asolat di luar tanah haram. 100.000 non, sèra mampu. Akhirnya kadhi napa? Aghuli atè, 100.000. Oh, bessa pola. Jadi frekuensi kekuatan berhubungan sareng Allah lebbi santa' polè. Sè awalla solat nèka ru-kaburu, dâ' pa' kassa' sobung pangrasa ru-kaburu. Kaulâ mon jujur bisaos. Dâri dhimèn manabi solat Jumat, terro nyarè silkas marè ka'rowa. Anapa polana dâpa' ka masjid katon, dhu nyeddhâ dhâng-kadhâng. Wah, kadhâng nyeddhâ. Dhâddhi mon neng Indonesia kaulâ nèka pas keluar nyarè masjid sè santa', sakèra ta' abit khotbana. Masih nèka, molaè ta' tèdung è masjid kok. Dâpa' ka kassa' nèka, non. Jumatan jam 12.30, kaulâ mangkat 8.30. Dâpa' kassa' saè, non. 8.30, jam 9 dâpa' masjid. Sè asolat 12.30. Kowatèr jhâ' abit. Pangrasa abit nèka pas sobung, non. Èbher-èbher pangrasa abit, sengka sabhârâng nèka sobung. Senneng bâdâna. Bakal solat tarawih karo. Kaulâ mangkat mèkkèrè sabhârâng, mah. Bârâmma mon tarawih dissa'. Sènga' ta' bertan soko kabbhi engko'. Nèko ta' bisa abit jeng-manjeng, ngoronyo. Dâpa' kassa' sobung. Rasa ngoronyo, rasa dhuli marè sobung. Nyaman. Merasa saè. Bhârengngaghi ngajhina imam karo saè. Artèna kadhi napa? Frekuensi kekuatan è dâlem berhubungan sareng Allah, jhung santa'an polè, non. È Mekka, è Madinah, è Madinah tana èdu'aaghin bân Kanjeng Nabi. È Mekka tana sè èdu'aaghin bân Nabi Ibrahim. Masya Allah, frekuensi berhubungan sareng Allah lebbi santa' polè. Setrum kaangghuy berhubungan sareng Allah lebbi santa' polè. Saèngghâna abdhina ajunan aramasa solat akaton sakejjhâ', Mas. Anèka saèna bâdâ ka'dissa'. Moghâ-moghâ rasa kadhi nèka bâgi kanca-kanca sè umroh, khususnya Sohibul Bait, Bapak Muhammad Raji, kong-langkong abdhina sadhâjâ, abdhina dhibi' nèka. Malar mandhâr rasa nyaman berhubungan sareng Allah, malar mandhâr èpacekka' sareng Ghustè Allah. Kong-langkong ajunan sè èonjhâng sareng Sohibul Bait, Bapak Muhammad Raji. Malar mandhâr dhâddhiyâ bahwa nèka tandhâ ajunan sadhâjâ bhâkal dâpa'a ka Mekkah Madinah. Kalabân syafa'atta barokana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi sirri asraril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ponapa lastari ka'dinto? Saka'dinto ghi. Sakonè' bisaos bâktona mèpèt, ongghuna palanjhângnga ghellâ', karna bâktona mèpèt, ghi cokop pola. Moghâ-moghâ rajâ manfaatta, rajâ barokana. Abdhina ajunan malar mandhâr kèngènga ridhâna Allah, kèngènga shalawata Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saèngghâna abdhina ajunan ètakdir sareng Allah apolong sowarghâna Allah sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi sirri asraril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nèka du'aaghin Bapak Muhammad Raji. Abdhina ka ajunan nèka nganggungin kawâjibhân kaangghuy adu'aaghin. Nèka du'aaghin areng-sareng paèsto ma'lè makbul sareng Ghustè Allah. Malar mandhâr beliau, Bapak Muhammad Raji sakeluarga, umrona ètarèma sareng Ghustè Allah. Umrona dhâddhiyâ umroh sè makbul, umroh sè mubarokah. Malar mandhâr sadhâjâ kagiyatanna è Mekkah Madinah èparèngè lancar sareng Ghustè Allah. Èangka' sadhâjâ panyakè' jasmani rohanina sareng Ghustè Allah. Malar mandhâr bâ'-abâ'na abdhina ajunan jhughân ètakdir dâpa' ka Mekkah Madinah è setiap bulan Ramadan. Kalabân syafa'atta kong-langkong barokana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi sirri asraril Fatihah.